Lhagao thilbol theina hung kila a ihetna ho mun tamtah hi chonphatna ga hung gadoh hinam? Ahilouva ahile, hiche lhagao tunna chun kilungtona, kingailut, chamna, kipana asem theina, Pathen thutanna dol, chonphatna lamdol agadohsah hinam? Hiche Pathen thu hi lhagao chun apel ngailou pi chu. Mi tamtah chun lhagao chungnung jo dan a kigel a hilou pi. Pathen thu Bible a kinamdetsa le Bible a Pathen in ahaikhumsa hi, hiche Pathen thu suhdetna dinga hi lhagao hung ahi. Pathen thu umsa chepina a kimang lou, Pathen thu umsa choisanna a kimangcha lou lhagao natoh himhim chu themgao lhem, lhagao lhem, Satan lhagao natoh ahi ti hi nang le kei in ihet jing ngai ahi. Nabonchauvin hiche channel mangcha hin Pakai Jesu Christa minin kahin lemkit uve. Pathen thutah a khangtou dingin le thutah a jungkho a, Pathen thutep, Pathen thulhunga dingdet jing dingin nabonchauvin deisahna kahin pekit uvin ahi. Pathen thu a houlimna phat chomcha iga man kit diu ahin, nabonchauvin Pathen thu ngailha dingin Pakai Jesu Christa minin kahin temuvin ahi. Tunia ithupi dinga ilut masangin, ithupiu eihilchet ding le eipanpi thei dinguvin tekahna thu kasei masa kanomin. Football kichep hi adehsenin nang le kei hi asi asenin, ate akhang hin itu jouvin. Football kichep chungchang mangcha hin tuni hin i Christian nau hi iga kivelvet diuva tekah thu a kaman nom chu ahi. Min football akichep ma ahile, ipi ham atup pen le agoal pen chu akinehpi ho, opponents ho jo ding. Hiche ajo theina dinga chun ipi ham poimo chu, thepna jong poimo intin, pankhomna jong poimo intin, ball khoi them jong poimo intin. Ahinla, thepna hiti cheng ho jouse chu team chun nei jeng jongle, melmate lam ti taute, akisuhpi ho langa chu goal aga thun deh lou uva. Atengle, langkhat lam ho chun goal athun jeng thou uva ahile, hiche team chu athepnau le, ahilouva le abol theinau chu galjona hithei deh lou. Hia chu min football akichep ma, prize asan nom mong mong ahile, kichep hoi jong pang ding, thepna jong pang ding, lengkou a jong, alu a jong, bounce abol a, ahilouva le mal a jong, a-om a jong ata ding. Tengle, akenga jong chu, akingatpi ho koma mi ni mi thum jong chu nomtah jenga lheplhah jeng theina, thepna jong chu anei ngai. Ahile keiho jouse chu amancha a, goal aga thun ngai a, score ngai a. Hiteng le bou chun, athepna bana chu galjou kiti ding, tournament a chu champion cup chu aman atuh thei ding bou ahi. Chuti hilouva, a ground a chomlut thou, ahivanga athepna lele soso a, langkhat lang ho goal thunsah, thunsah jeng, amahon la goal thun deh lou ho chu, athepna chu, akichep sunga bou chu hoiya, avang galjona hilou. Solchah Paul in ipi asei em? Kilhaitet golse hi mi dan dungjui tah jenga lhai louva ahile kipaman asang deh poi. Itup u chu kipaman sanna hi chu. Itup u chu vangam lutna hi chu. Itup u chu Pathen koma chenna dinga. Itup u iga ti uva le Bible in jong atup chi chu ahi. Bible in mihemte dinga Pathen thu bu 60 le bu gup apeh lona, themgao thu, Sambu, tengle, la thu, chihna thu, kipan thupha, thuphondoh dan chom chom a eipeh uva. Atohgon ho jouse eihetsah nau le. Til laiya Pathen thu agu a ana umna kiselguh ho jouse lhagao a eiphondoh peh lonau ajeh chu. Pakai toh tonsotna vaihom khom dinga vangam lut hi igoal u chu. Tulaiya social media, YouTube, IG, Facebook, WhatsApp, group chom chom ivet na ahile, viral video le viral article tamtah jeng kisei ta. Ahinla, Abonchan aphapoi kati poi. Alhangpi a iga vena ahile, Christian na ichepi got dan le, Christian na thuhil lhangsam le, thil kibol ho viral ho ivena ahile, agol lam jotna mu di behseh um talou. A playground sunga hoitah le, thepna sona le, ahilou ahile, ahoina, athepna, suhlahna mai mai bou hi atamjo um tai. Hiti jenga hi a ground sunga thepna jeng sah isoh uva, kichem lele jenga um uva ahile, agol chu ilhun jou lou diu. Gol lhunna dinga chu amasapen a ikisuhpiu hi het ngai a. Itobanga them hiu ham? Amaho jeh a hi, i ati a le gol keima, gol kathun ta hih jongle, amahon gol athun ngei ngei a le kahat lou ding ahi, tina hi chu. Hibang banga chu Christian a jong hin ikidoupi hi koi ham? Hiti le ikidoupi chun itobanga ilah uva hi, kimelmahna, sagu, ahilouva le thilbol theina, thil kidang, ahilouva ahile lhagao phalou jong mangcha a hina atoh ham, ti hi mu them ngai ta chu. Kathusei got hi imatdoh them soh kei diu katahsan ahi. Pathen lungsetna jal a kol le vai, milim ho, kithoi doi le aibol ho lah hin kum 20 lam na kana tongin, atamjo milim doi le ai ho ho chu Pakai Jesu Christa amel het dan chu, Pakai Jesu Christa phat lai toh ga tekah ta le, changlhah peh jeh a Pakai nungjui go, Pakai in thil kidang abolpeh jeh a anungjui go, ahilouva le ama a lhagao phalouvin na atoh pa chu Pakai in anodoh peh tah jeh a chu kipatdoh a Pakai nungjui go jing tobang chu hiu chu. Hia chu ama a Pathen in thil kidang abol le miracle sei tau ti hetthem thei ding a chun, miracle hen lang, suhdam theina hen lang, thilha nodohna hi jeng jongle, amu jeh a bou Pakai nungjui go. Ahivanga Pakai Jesu hitobanga nungjui go ho henga chu Pakai kipah lou hi chu. Changlhah kapeh jeh a neijui go u ham? In a kile ta ding in lang, na inkote koma hiche Pakai in nathilbolpeh thu hi gaseipeh ta ding, ti ho. Chutia chu Pathen leiset a Emmanuel a hung kila a, athulhangsap pentah chu Pathen gam anaitai, nalunghei uvin. Abana lunghei ho henga chun Pathen gam alhung tai ati. Hiti chu melmapan leiset hi ana suhset tah jeh a chu, leiset a Emmanuel ahunga chu agol pentah chu Satan gajo a, Satan gapaidoh jeng sanga chun, Satan natoh noiya sohtang mihem ho hi lungheina a hin puidoh a, Pathen gam thu a kona ahung lunghei uva. Hitia chu Pathen soh le Pathen tohkhompi le Pathen cha ahi theina diu joh chu agolpi pentah ahi. Amaho gel a chu Christian a Pakai Jesu Christa atahsan kalseu chu ahinkho uva boina lhung talou ding, a insung uva boina lhung talou ding, sum le pai a hahsatna nei talou ding, natna gimna hivei ho kai talou ding, tobanga kigel uva chu. Hijeh chun Pakai Jesu Christa chu sudam thei pa ahi, thilha nodoh thei pa ahi, mithi jong kaitho thei pa ahi ti atahsan chu. Atahsan bang bang uva chu, nitseh a le amaho insunga le anam sung le society sunga chu lhung jing jing dinga ngaina anei. Hichu tulai a thusei tamtah jong gospel lam huhhingna sohchahna lam sanga materialism, ahilouva ahile tulai pao a, sap pao a prosperity theology tamtah chu. Prosperity, Christian hi ahile bolthei lou umlou. Christian hi mana bolthei lou umlou tina lampi umlou pi. Pathen bouvin bolthei lou anei lou. Ahivang nang le kei Christian te dinga chu bolthei lou atam atam ahi. Christian hitah jeh a chu, apha chacha le, adih chacha, ahoi chacha, lhung jing jeng dinga, nampi chunga le insunga lhung ding le, mimal hinkho a um dinga igel ahile, kol le vaite Christian hi toh, nang le kei Christian hi chu, ikibeh e ba diu chu. Nang le kei vang centenary iman tah, kum 100 val Christian hitah, Pathen thutah a, setna huipi lhung le, vangsetna lhung le, hahsatna lhung le, boina lhung le, gimna lhung jongle, Christa a jungkho ahina pau chu, thil kidang bol le bol lou a kingam hilou chu. Mithi kaitho le kaitho a kingam hilou chu. Ahilou le, thilha nodoh le nodoh lou a kingam hilou chu na. Itahsanna chu Christa hung lona a kingam chu. Hia chu amaho tahsanna lhom, a culture le a tradition uva kona thil kidang le hamphatna jengse a Pathen hol ahi jeh u chun, tahsanna dettah tah phudet dinga hi missionary tamtah hin tua hi na itoh jing u chu. Eiho vang chu tabanga suhdet ngai behseh lou dinga missionary soldoh, sum le pai tamtah gamthip gama, ahelou ho henga Pathen thu lhangsama pejo ahiu chu. I ati le tunia nang le kei hi thil kidang le mitna mu le, ahilou le miracles le thilbol theina jenga hi Pakai huinun hi che ding banga gelna a hi ikingap gam ahitam. Pakai chu athu a um a, athu ngai a, Pakai thu jop kalval a hi Pakai kipana ding hi adang um ding ham? Ikikhol chet hi ngai ahi. Hichun football kichempa isei banga chun, thepna jengse jat chom chom um intin, ground sunga chun ball khoi them um intin, ahilou le apeh sang them um intin, apeh koi them um intin, ahilou ahile, alu a bouncing ball them um intin, a-om a behsah a lhaipi jeng thei them jong ki um nante. Ahinla, hiti ho jouse thepna chun, a goal galjona eilhunsah deh lou ahile, aphatchomna imacha umlou. Ti hi hangsan tah jenga ipom ding kadei ahi. Hichun Bible chang gasimdoh inge katin, Pathen thu neocha ithupi chu gasei lang leng. Pathen thu theng gangai khom u hite ve. Johan thot khatna bung 3 chang 8na a. Athupi a, leiset a mihem chapa hung lona pentah ti ahi. Chonset pan chu Diabol ahi, ajeh chu Diabol chu atilbul a pat hung chonse peh jing ahi. Diabol natoh ho jouse sumang dinga Pathen chapa hung kila ahi. Diabol natoh ho jouse subei dinga Pathen chapa hung kila ahi, ati ahi. Pathen thu isimdoh u Pakai in iboncha dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Amen. Chulai Bible thu mangcha hin tuni in iboncha ikikhol tha diu ahi. Pakai hung lona chu Satan Diabol natoh subei dinga hung ahi. Diabol chun ipi na atoh a, Pathen chun Diabol na chu iti suhtop got ham, iti subei ding ham, ti hi nang le ken ihetna bana tunia ihet chet chet ding hi kanom e. Diabol chu tihin gasei le hon chom lama. Vana kidouna uma, ama kiletsah a hamhoi tho a, Pakai ana dou a. Chutia chu Pathen banga Pathen lhangvuma chu akitundoh gotna kiletsahna nei phatna chu. Vana kidouna hung soh a, ama toh ama pankhompi vantil phalou tamtah chu leiset a pailha hung um uva. Chutia chu leiset a pailha um nungsang uva hi Pathen in ama lim dola asem mihemte chu, ama thua um ding le chonphatna a gadoh dinga asemte chu Adam le Evi hona chu ahin lhep ta chu. Ahile, ahin lhep ma amani chu akaimang ta, so a amanchah ta chu. Chutia chu amani thunoiya ana um vannoi leiset thilsem ho jouse jong chu Satan noiya hung um tha ta. Chutia chu Satan chu vannoi lengpa hung hita. Chuteng le vannoiya natna hivei gu ling le khao tamtah hung pengdoh ta. Chua sapsetna mun hung chang ta. Hiche sapsetna muna nang le kei ina lhat tah jeh a chun Pakai hunga chu a mission masapen tah chu a leiset a vaihompa Satan hi hilouvin, Satan vaihomna noiya tang ama mihem limpu a, Pakai limpu a aman ana sem. tonsot mi dinga ana sem, Satan gu le Satan chonsetna, Satan louchalna, Satan manthahna a, Satan in ana opkhum le so a ana hen ta mihem puidoh a, chamlhatsah chu Pakai tohgon poimo pentah chu ahi. Chutia chu leiset a Pakai Jesu Christa alen lai chun, napau chu Diabol ahi. Diabol chu abula kona chonsesa ahin, jou pan jingsa ahi jeh a chun, nangho ati ta chu, nangho jong napau Diabol lunglam bol ding jeng bou nangaito uve, eiti tau chu mihem. Tunia nang le kei hin chonset ho jouse hi lisem got alen tamval jeng ding. Ahivang ngailut Johan thot khatna bung 2 chang 16 lang isim a ahile, vannoiya chonset um ho jouse hi, don thu hen lang, neh thu hen lang, natoh thu hen lang, sei thu hen lang, amit a mu mu thei aboncha chonset chu kamcheng thum a ahin khaikhom ta chu. Satan lhuhna pa chu ipi ham? Mit deichat, tahsa ngaichat, chuteng le hinlai kimo a vahchoi loupi deina. Hiche Satan son le pah ihina pa joh hi Pathen dinga chu melma lentah jeng ahi. Hichun Satan chunga Pathen in vai thu atan ni um nave ta. Thuphon ivetna ahile, meidil a apailut ding ahi. Thina toh Satan chu kumkhoa dinga meidil a apailut ni um nante. Ahinla Satan noiya um, Satan thanga ana o nang le kei hi Pathen in ama lima eisem a, ama chonphatna a, tonsot a chonphatna gadoh dinga asem chu igadoh jou talou jeh a chu, ipi jeh inem, noi sunga tuisih a um a pat chonsesa kanun eihin ahi, tia Sam jihtun asei banga chu, boncha chonse. Hiche sohtanna a kona lhatdohna dinga chun mihem chapa hi vannoi leiset a hung ahi. Hiche chu hi apoimo pen chu. Hichun vannoi leiset a Christian ihi tah jeh a hi tahsa damlou theilou tina hilou chu. Tahsa dammo thei a chu. Thilha nung asuboi thei, kavin nung asuboi thei. Natna jat chom chom jong asuboi thei. Ahivanga, hitiho natna chu taona jeh in dam tahen. Nodoh thei in thilha chun inodoh taute. Kau jong nodoh taute. Ahinla, hiche a chu kichai lou lai chu. Hichu abul bou nalai chu. Ipi dinga nanga kona kau kinodoh ham tile, hiche kauvin, lhagao phalouvin so a natansahna pa chu, Pathen mina, Pakai Jesu mina, kau chu nanga kona potdoh ta ahile, hiche kau potdohna tahsa lunggel ngaitona chu Christa so a lungheina a kona Pathen cha a ahung kiso theina dinga le, agol vangam lutna lampi, thutah lampi aho theina dinga chu bulpatna dinga. Hichun changlhah jeh a kanung najui u ham? Ahilouva ahile, nalah uva thil kidang kabol jeh a hin kanung najui u ham ti ho chu asei chu. Ahile Diabol natoh chu hoiya kona suhbei a um ding ham? Vannoi leiset a hi me lhagao phalou tamtah jeng chu. Solchah Paul chun Corinth mite henga ipi asei em? Mithengte kikhopkhomna jenga jong chun vansolchah bangin Satan chu ahung kila in kamu e. Chu. Ilah uva, vansolchah banga kila thei chu Satan hi chu. Satan chu eiho mihem lunggel bang banga hi limited loupi chu eiho sanga gangcheng a chenga Pathen kidintepi thei khoma thilbol thei nei chu. Hia tu khang jenga jong hi themgao thuphon, ahilouva le thil kidang bol, ahilouva le melchihna kibol hi igam u ti talou, leiset a hi tamtah sei ding um a chu. Pakaiyin kaluchang nat asuhdam ahile, luchang nat suhdamna a kona chu Pathen katahsan louna chu katahsan thei dinga lungheina eipui thei dinga jong eisuhdam. Kanatna eisuhdam peh a, thil kidang kachunga abol a ahile, ipi ham Pakai natoh chu? Hiche thil kidang abol a kona chun, Pakai chu kahuhhingpu, kalengpa, ka Pathen a kapom a, chutia chu aman eilhatdohna pa katahsan a, Satan soh hina a kona Pathen cha a kakile hi thei dinga chu, Pathen in lungheina dinga hiti ho chu kachunga abol ahi, ti ding tah sanga. Tulai a, hiti ho a kingam a, hiti ho hui nun a kipui mangsa hi mi tamtah kium ta chu. Deuteronomy bung 10 bung 3 chang 1 na kon chang 5 sung isim a ahile, Israel chate Canaan gam alut masang uva chun, Mose chun hatah jenga khamkahna ape chu. Ipi ham, ajou teng le nalah uva konin themgao lhem le thuphon lhem nei tamtah hung pot ding. Amaho chun signs and wonders ati chu. Thil kidang, miracles, thilbol theina, jat chom chom tah hung kondoh ding u ahi. Hiche teng le chun amaho thu himhim chu nangai lou ding u ahi. Ipi jeh inem, Pakai chu athu a ding teh jing ahi. Pakai thu chu van le leiset na mang talou ding. Leiset mang jeng jongle Pakai thu mang talou ding. Thilbol theina ho, thil kidang kibol ho chu nang le kei le ibol thei hilou a. Kati banga chu kum 20 sung tahsan lou ho lah a ministry bol a kaum lai a chu, thil kidang bol thei tahtah ma chu. Sa khutin a hi thil kidang bol thei ma chu. Ai ve thim, mit vah nei, ahilouva le khut phang ga ve a, thil hung lhung ding sei jeng, ve sese louva jong, mit aga sin uva jong, nang tabang ni, kha tabang ni, tia phongdoh jeng thim tama tam chu. Ahile phondoh jeng jeh a chu ama chu jui jeng ding ham? Naisai lou ve. Ama jong chu thil kidang bol thei hi chu la. Ahilouva le damlou jong suhdam tho chu. Hitabang mihem tamtah leiset a um jing lai a, nang le kei Christian lah a jong hi alhung ngailou jong hilou, lhung jing ti hi chu. Ahivanga ikingahna pentah chu chu hilou jeh chu kaseidoh nom ahi. Hia Israel chate Mose in akham ga nungsang jengin jong chan kilah tah jengin Jeremiah themgao lekhabu isim a ahile, Israel chate ahilouva le Judah, Jerusalem a umte chu Babylon soh a kaitah kum 70 soh tan uva chu. Ahivang themgao lhem chu gache a, mipi lungling lau tah jenga, mi gam a genthei tah jenga soh a tan lai uva chu, abe ana khang uva angainom u chu ipi ham? In langa kile nomsa tah jenga um, hon lei, grape hon lei gabol. Ahilouva ahile, keiho cheptan kahiuva, cheptan lou Babylon lengpa noiya ipi dinga kakun diu ham, ti ho chu angainom u chu. Angainom bang bang uva themgao lhem Hananiah hung pot ta chu. Ahile Hananiah chun gasei ta chu, Pakai thu kakoma hung lhungin, kum 70 natan lou ding, Pakai thu hungin Babylon noiya kun lou ding, ti ho. Ahivanga Pathen thu chu ipi ham itile, Pathen thu chun Babylon chu Pathen in amancha a, Israel chate kum 70 tang ding monga Pathen toh agon ahi. Hijeh chun thanom tah jengin, lung-oi tah jengin Babylon lengpa thupeh bang chun um uvin lang, rebel hih uvin, dou hih uvin, kinahpi hih uvin. Hia chun lunglhai sem leu chun Pakai in aphat alhun teng le nahin puidoh kit ding u ahi, atia Jeremiah themgao manga Pathen in agaseisah vang koiman angainom lou chu. Angainom u chu tuhin, tuhin kile kit ute. Agasei chu dihna khat chu, keiho cheptan kahiuva, cheptan lou ho noiya ida kakun ding ham kati ho bang chu igel le dih, dih joh joh jeng a chu. Ahivanga Bible Pathen thu chu tabang chu lou. Pathen thu chun, Pathen in Babylon lengpa amancha ahi jeh a chun, Babylon lengpa noiya kitulut ding chu Israel chate adei chu. Hia tulai igam uva jong, igam leiset le inam chendan uva jong hi, ilung uva hi lunggel u kap a chu, ingaichat u ihet u chu, ipi ham imamo u ihet u chu. Hia chu ti ho jouse, jan khat thil thu a, mi khat mi ni in agasei jeh a, guilhung jung jung jeng ding hilou pi chu. Ahivanga hiti ho lhung ho jouse hi Pathen tohgon a kon ahi tia, Pathen lam joh ngat a, Pathen thu a kitulut tah sanga, ingainom nom sei le, ahilouleh imit a imu nom nom bol ho le, eima ho lungngaichat dungjuia thu eiphonpeh ho le, gao thu eiseipeh ho cha cha hi kipa a kichoisang gam ta chu. Solchah Paul jong chun, ni nunung teng le koima chan Pathen thutah angaisah talou ding, ama ama nakhang ajah nom nom bou chu min angainom ding ahitai. ati phat chu, ol ol a guilhung hi ta jeh ahin. Chuti ahi jeh a chun, min Pathen Lhagao a kona thilbol theina anei a ahile, hiche thilbol theina chun Pathen lenggam kehjaona le, tengle athilbol theina lhunna ho chun Pathen gam anaina dinga le sochatna lampi a kal ason theina dinga chu Pathen in manchah ape. Amanchah chu loupi jo hilouvin, athu loupi jo ahi. Pathen thu loupi jo in, athu a min tahsanna anei theina dinga chu suhdam theina ham, athu a min sochatna achan theina dinga chu thil kidang bol theina ham, athu a kona min pengthahna achan theina dinga chu mithi kaitho theina ham chu amanchah ahi chu. Tulai a amanchah a kiboi a, athu kidon talou hi Pakai lenggam tundoh got toh kibang talou hi. Bible tahsan lele in kidang abol hilouvin, Bible tahsan lou abol thei jeh ahin, thil kidang bol theina jeng seh hi jui jui a, thil kidang nung nung a hi, lhai lhai a, amen, hallelujah ti lele jong hi, tahsan phatah hina hi dih lou hi. Chuti hijeh chun Pakai Jesu Christa leiset dalhah ding kona chun, keiman lhamonsah kadalhah peh uvin, hiche Lhagao Theng lhamonsah ahung lhun tengle aman thutah lampi a napui ding u ahi, ati ahin, tunia i episode, i thusei u hi kha kanom in. Hichun Pakai Jesu Christa Pathen lenggam hung tundoh tabang bang, athu a kitundohna pa sunjom dinga chun houbung thuneina apen. Pentecost ni a kon houbung kiphut tan, hiche a kon chu Lhagao jong hung lhung tan. Hiche Lhagao thilbol theina chun mi achang ho jouse chu thutah lampi a apui ding ahi, ati ahi. Hiche thutah lampi a min Lhagao in apui tengle chun Pakai lenggam thu umdol, chonphat thudol, vaithopna thutan thudol hihen lang, Pakai hung kitna ding thudol ho chu ahettohsah ding ahi, ati ahi. Chuti ahi ahile, tunia nang le kei hin Lhagao chu kachang e iti ahile, Lhagao ga chu um ding hilou ham? Ahile Lhagao hung lhun tengle thutah lampi a napuilut ding u ahi, ati hin. Lhagao thilbol le Lhagao natoh lhung dan a iseina ho le Lhagao thilbol theina hung kila a ihetna ho mun tamtah hi chonphatna ga lhung hung gadoh hinam? Ahilouva ahile, hiche Lhagao lhunna chun kilungtona, kingailut, chamna, kipana asemdoh hinam? Ahilouleh hiche Lhagao lhunna chun lungheina, Pathen thutanna dol, chonphatna lamdol agadohsah hinam, ti hi ikhol ngai. Lhagao jeng seh tahsan hilouvin, Lhagao chu aga in akihe e, ati a. Solchah Paul jeng in jong mithi akaitho thei a, tengle gao jong amu thei a, chuteng le mi a um lhagao phalou jong chu aga vet le amu jeng thei chu. Ahilouva le mi hung peng peng ho chu aga ngai a ahile, ama chu sa lhagao boh vop hi ti jong het thei chu, ahivang ipi asei jem? Galati bung 6 lang isim a ahile, kei vang Christa cross tilou sun ding dang imacha nei hihel ing kate. Ijeh inem itile cross a chu kei Pakai dinga le Pakai vannoi a, keima, sorry, keima vannoi ding le vannoi keima dinga kikhenbeh a kahitai. Galmanchah dinga Lhagao natoh theina jat chom chom eikipe jo ahi. Melmapa Diabol ijon dinga Pathen thu chemjam eikipe a. Hiche Pathen thu hi Lhagao chun apel ngailou pi chu. Mi tamtah chun Lhagao chungnung jo dan a kigel a hilou pi. Pathen thu Bible a kinamdetsa le Bible a Pathen in ahaikhumsa hi, hiche Pathen thu suhdetna dinga hi Lhagao hung ahi chu. He Lhagao natoh ijat um jeng hen lang, Lhagao natoh itobang a loupi le kidang um jeng jongle, Pathen thu suhdetna a kimang lou, Pathen thu umsa chepina a kimang lou, Pathen thu umsa choisanna a kimang chalou Lhagao natoh himhim chu themgao lhem, lhagao lhem, Satan lhagao natoh ahi ti hi nang le kei in ihet jing ngai ahi. Hichun Pakai Jesu in Lhagao hung tengle thutah khel lama napui diu eiti lou piu chu. Lhagao hung tengle thutah hetna lampi a eipui diu. Thutah Pathen thu kiphongdoh, Lhagao thu kisel ho chu Lhagao chun eihetdohsah a. Chutia chu tahsanna lampi a, a goal lama che a, niseh a hi. Diabol natoh chu joupeh a, joupeh a galjou a che a. Chutia chu, goal thun a, melmapa jong jo ding, dan dungjui tah a, kipaman jong sang thei dinga chun, Pakai Jesu Christa hi leiset a hung ahi, ti hi, iga seidoh nom le iga kitilkhouna nom ahi. Pathen thu isim iseidoh ho chengse u, Pathen in iboncha ding uvin phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Kakipah e.